Убаастабыллаах биһиги Ньурба оройуонун урбаанньыттара, эһигини бүгүн дойду үрдүнэн урбаанньыт профессиональнай бырааһынньыккытынан Ньурба улууһун салалтатын, дьонун-сэргэтин тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Тон биһиги урбаанньыт диэн отой туспа суоллаах-иистээх, өйдөөх-санаалаах, хорсун дьоннортон предпринимателлэр таххаллар. Эһиги оттон биһиги билэрбит курдук Ньурба оройуонугар эһиги Ньурба оройуонун дьоно-сэргэтэ аһынан-таҥаһынан, бу бытовой услуганнан араас өҥөлөрү эһигиннэн бара турар. Быйылгы сыл саҕаланыыта эһиэхэ ыарахан сыл буолла. Ол курдук дойду үрдүнэн, аан дойду үрдүнэн бу дьаам ыарыыта тарҕанан, эһиги үлэҕитигэр хамнаскытыгар улахан харгыстар буоллулар. Ону ол диэбэккэҕит эһиги бэҕит олоххо дьулуурдаах, тулуурдаах, сүрэхтээх уонна дьоҕурдаах буолаҥҥыт, эһиги билигин даҕаны Ньурба оройуона социально-экономическай сайдыытыгар күүс-көмө төһүү буолаҕыт. Аҕыһуон бырыһыан Бу биһиэхэ Ньурба оройуона бюджета туолуутугар эһиги өҥөҕүт улахан. Ыраах кытыы нэһилиэктэртэн саҕалаан Ньурбабыт куоратыгар бу дьон-сэргэ олоҕо тупсарыгар, үчүгэй эгэлгэ табаардар, аһылыктар уонна услугалар бу эһигинэн толоруллан олороллор. Мин бэйэм тоҕуон сылларга Ньурба оройуонун бастакы биир предпринимателлэр буоларым быһыытынан Эһиги үлэҕит-хамнаскытын, олоххутун-дьаһаҕыккытын бу хоруктан эрэ буолбакка, бэйэм эт уонна хаан өттүнэн билэбин. Хорсун киһи предприниматель буолар. Бу сарсыарда, эрдэ сарсыардаттан киэһэ хойукка дылы бэйэтин дьыалатын сөптөөх, табыллыылаах буоларыгар эһиги элбэх мэһэйдэри, тоҕойдору көрсөҕүт. Эһиги санааҕытын түһэрбэккэҕит, элбэх үлэ миэстэтин таһаараҕыт. Мин эһигиннэн киэн туттабын. Тоҕо диэтэххэ, бу биһиги Ньурба оройуонун предпринимателлэ туспа отой чыҥха атын суоллаах иистээхпит. Ол курдук биһиги республикабыт столицатыттан аҕыс сүүстэн тахха тэйиччи сытар биһиги оройуон буолабыт. Ол курдук биһиэхэ икки өрүс, өрүс мэһэй баар. Паромнай переправалар бааллар. Бу өрүс барыыта баар. Бу манна эһиги санааҕытын түһэрбэккэҕит биһиги дьоммут-сэргэбит сөптөөхтүк олороллоругар эһиги табааргытын араас табаары, аһылыгы ыраах Дьокуускай, ону таһынан республика таһыттан таһаадьаҕыт. Ыарахан бириэмэҕэ оройуон салалтата туора турбатыбыт. Биһиги оройуон сэбиэтин депутаттарынан уонна оройуон салалтата сүбэлэһэн бараммыт, бастатан туран хас биирдии бу предприниматель торговай площадьтан киирэр налогу биһиги быһылга барытын босхолоотубут. Иккиһинэн, биирдиилээн предпринимателлэрбитигэр торговай площадка турар арендаларын биир ыйдааҕытын биһиги оройуон бюджетыттан толуйдубут. Ону эһэргэ бу бириэмэҕэ тохтоон туран үлэлээбэт общепиттарбытыгар, развлекательнай центрдарбытыгар биһиги кинилэр коммунальнай өҥөлөрүн төлүүллэригэр билигин балаһыанньа оҥоһуллан хаччы-хаччы бараары турар. Биһиги хас биирдии бу парикмахерскайдарбытыгар, бытовой услуганан дьарыктанар дьоммутугар эмиэ балаһыанньа оҥоһулунан билигин хаччы барыахтаах. Тыа сиригэр нэһилиэктэргэ үлэлиир предпринимателлэргэ, кытыы нэһилиэктэргэ бу бастакы наадалаах табаардары аҕалалларыгар чэпчэтиилээх 5 бырыһыаннаах 300 тыһыынча кредит биэрэммит бу бириэмэҕэ хуол хабыллыар дылы бу бородуукта аҕалан биһи дьоммутугар күүс-көмө буоллубут. Маннык көмөлөр урут даҕаны, билигин даҕаны кэлэр кэмнэргэ даҕаны буолуо диэн би эрэннэрэбит. Түгэнинэн туһанаммын би эһиги көмүскээччигит, эһиги тускутугар сүүрэр-көтөр, туруорсааччы, Ньурбатааҕы предпринимателлэри өйүүр киин салайааччыта Нюргуяна Михайловна кинини уонна кини коллективы. Бу Ньурба оройуонугар предпринимательство хамсааһыныгар кинилэр сөптөөх уолу булан, кинилэргэ суол-иис ыйан, күүс-көмө буолар бу улахан биһиги киэн туттар тэрилтэбитэр ыһыартарбытыгар махталбытын тиэрдэбит. Икки сыл буолла. Биһиги оройуон бюджетыттан ИМБТ быһыытынан бэйэни элбэх үлэ миэстэтин таһаарар сыалтан уонна бэйэни бу дьыаланы тэринээһиннэргэ диэн тыаларга үп-харчы биэрэн турабыт. Элбэх өҥөлөр уонна элбэх дьыаланы тэринэллэригэр биһиги дьоҥҥо кыах биэрдибит. биһиги элбэх нэһилиэктэргэ килиэби оҥорон таһаара предпринимателлэр баар буоллулар. Тыа хаһаайыстыбатынан түргэнник ситэр салааларын дьарыктанар предпринимательгэ эмиэ күүс-көмө буоллук. Бу кэмҥэ эһиги бэйэҕит эрэ тускутугар санаабаккаҕыт, бу ыарахан бириэмэҕэ бу кэккэ предпринимателлэр бэйэлэрин үптэриттэн ордорунаннар бу дьоҥҥо-сэргэҕэ күүс-көмө буолбуттарыгар биһиги дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Бүгүн сүүрбэччэ киһиэхэ биһиги республикабыт Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев аатыттан эҕэрдэ суруктары биһиги предпринимателлэргэ онлайн быһыытынан туттартаатыбыт. Бу ыарахан бириэмэ аастаҕына өссө ыарахан бириэмэлэр саҕаланыахтара. Биһиги оройуоммут республикабыт экономиката хайдарыгар эһиги хаҥаттан бэйэҕит тэрилтэлэргитин дьыалаҕытын чөлүгэр түһэрэргитигэр хаҥа тосхоллору, хаҥа хайысхалары, хаҥа механизмнары туһанаҥҥыт билиҥҥи интернет-магазин, онлайн нөҥүө атыылаһан боппуруостарга билигин атыннык дьаһанаргытыгар ыҥырабын. Баҕарыам этэ убаастабыллаах урбаанньыттар. Эһиги Ньурба оройуона сайдыытыгар уонна бу билиҥҥи тирээн турар ыарахан бириэмэҕэ күүс-көмө, улуус салалтатын кытта бииргэ дьон туһугар үлэлэһэргитигэр биһиги дириҥ махталбытын тиэрдэбит уонна бу бүгүҥҥү бырааһынньыкка эһиэхэ баҕарыам этэ эһиги күүстээх санааны, дьулууру, сүрэхтээх буолууну.